Jixwe her kes zanê hemin dem û wexta de jin xwedî rol û misyona di nava civakê de, di nava malbatê de li her derî jî lê mixabin em bînin jin gelek ciha de misyona wê rola wê jî hatibû destgirtinê em bêjin ew dayika xwedawend ji destpêka Avabûna gerdûnê heta roja îro ku karîbû wek heviyê di nava civatê de bike wek heviya em bêjin heyî lê hêdî hêdî em bînin rol û misyona jin ji destê we hat bigirtinê. Ji bona em jî karibin îro wekî hemîn jinên Bakurjatê Sûrî ji destpêka şoreşê heta roja îro ku barê şoreşê li ser milê jina bû ji xwe şoreşa Rojava jî bi şoreşa jin hatibû naskirin heta Vê kêlê jî kar û xebatê jin em bînin di nava saziya de, di nava komîna de, di nava mecalisa de, di nava rêveberiya xweser de ku cihê xwe girtiye tevî em bêjin sîwana jin hebû Kongra Star ku em hemû jî di bin vê sîwanê de bûn di nava hemin dezgeh û saziyên rêveberiya xweser de em bêjin komîta jin hebû anî mineseqiya jin hebû lê dîsa jî Me got belkî ev têrê nake ku em bigihin mafê xwe, em bigihin hiqûq anî em bigihin ku tiştê ku keda jin tê de hatî derbaskirin, zehmetiyê jin tê de derbas bû. Ji ber wê ke jî îro Meclisa Jin ya Bakur û Rojhilatê Sûrî di bin dorişmiya xwe de em ê bi hev re hevpeymana hevpeymana civakî ji bo destkeftiyê jin di nava şoreşê de yanî bi vê dirûşmeyê îro hemin pêkhatiye di vê de hezir hemin saziyê jin Kurd, Ereb, Siryan, Êzîdî em jî wekî jinên Êzîdî îro di vir de hazir in. Ji ber ku rastî jî civaka Êzîdî rastî gelek ferman û qirkirina hatiye, rastî gelek komkujiya hatiye lê heta roja îro jî me xwe ser piyê xwe girt. Yanî em jî bêjin hebûna me di nava vê hevpeymanê de Hê em karîbin jinên Êzîdî em ji qirkirina şermanan biparêzin, heqê wan, hiqûqê wan di nava civakê de, di nava rêveberiya xweser de, di nava saziyan de tevî ku di nava hevpeymana civakî ya ku giştî hatî nivîsandin wir de jî beşên taybet ji bo civaka Êzîdî hebû lê dîsa misyona jin di nava civaka Êzîdî de ji bo bêhtir em karîbin kar û xebatê xwe berdewam bikin, bêhtir em karîbin xwe bidin naskirin ji hemû saziyê jin re. Ji ber wê ke jî îro hebûna me li vê dê gelekî girîng e ku em karîbin di vir de jî çilo li Şingalê jinên Êzîdî rastî fermanê hatine bijin di Efrînê de dîsa xwe dubare kir serê kanê de ku jinên Êzîdî hebûn. Em nabêjin jin tenê jî ber ku îro mezargehên Êzîdiya Me bêjin cihên olî Êzîdiya jî hatin rûxandê em yanî em karin bêjin di vê hevpeymanê de bêhtir destê me xurt be bêhtir em ê karibin tiştê baş destpêkin ji bo Êzîdiya bikin piştre ji bo tevahî jinên îro gol vê derê hazir hene. طبعا نحن اليوم مدعوون من مجلس المرأة لشمال وشرق سوريا للحضور الاجتماع الأول لتأسيس لتشكيل لجنة كتابة عقد اجتماعي خاص بالمرأة، وهذا جاء بإحدى مواد العقد الاجتماعي المادة 110 التي تحتوي عدة بنود ومنها كتابة عقد اجتماعي خاص بالمرأة. طبعا نحن في صدد تطبيق مواد العقد الاجتماعي التي تبلغ عددها 134 مادة، ومن ضمن العقد الاجتماعي كان يتضمن ديباجة والمبادئ الأساسية والحقوق والحريات، وأيضا التنظيم المجتمعي وأحكام عامة. طبعا جاء كتابة العقد الاجتماعي نتيجة إيمان بنات وأبناء إقليم شمال وشرق سوريا بالشهادة والشهداء، وأيضا بالأمة الديمقراطية، وبمشاركة كافة مكونات المنطقة عرب وكرد وسريان وأرمان وشيشان إلى آخره. فسيفساء جميل موجود من الشعب السوري الموجود في هذه المنطقة. طبعا نحن ضمن العقد الاجتماعي يوجد من ضمن الحقوق والحريات التي تعطي لكل المكونات الحق بالاعتراف بحقوق كافة المكونات، ليس كما كان سابقا ضمن الحكومات المتعاقبة التي كانت تعمل على تهميش هذه المكونات التي اليوم أخذت حقوقها في اقليم شمال وشرق سوريا، وايضا من ضمن هذه الحقوق حقوق للمراه التي شاركت بهذه الاداره الذاتيه ب50%، ونراها اليوم رئيسة مشتركة ونائبة في الإدارة الذاتية، ورأيناها سياسية تتحاور، ورأيناها مشاركة ضمن المحافل الدولية، وأيضا مقاومة قاومت أعتى منظمة إرهابية داعش وانتصرت عليها. فنحن كمرأة دوما نقول بأن هذه المرأة في إقليم شمال وشرق سوريا هي مثال يحتذى به، ونرى بعض الدول الإقليمية التي أخذتنا مثال لتكون هي أيضا تطالب بحرية المرأة. كون هذا العقد الاجتماعي الذي يريد مجتمع حر ديمقراطي يعتمد حرية المرأة ومشاركة الشبيبة في كافة مجالات. Civîna me ji bo peymana civakiyê a jinê ye, ji bo siyaxeta wê. Em jî kesê ku tevlî bûnin him ji rêxistinê jin in, ji pêkhatiyan in, temsîlî ne, temsîliyê jinan in. Ji bo parastina mafê jinê em jî îro beşdarî vê vê eqd vê peymana civakî bûnin. Ji bo em karibin parastina parastina nirxê Ermena bikin, ji hundirê dîrokê di komkujî hat kirin. Ji bo ku dîsakê jî komkujî bi heqê gelê Ermen neyê kirin. Li vê dekê jî em jî dikevin sêxa qanûnî de, di vê peymana civakî de. Û em îro bûnin di hundirê Sûrî de, şoreşa ku jin di hundirê Sûrî de, em bûnin wek çirîskekê ji hemû jina re. Heta jinên ku li ji derve jî de ew cesareta xwe ji me digirin. Em bînin wek bêjin piştgirtiya piştgirtiya jinê ji jinê re demê ku Jîna Amînî ku hat hat şehîdkirin ser destê hikûmeta Îranî. Ama li vê dekê jî em piştgirtiya hevdû digirin. Jinê di hundirê ser Şerq el Ewsat jî û Şîmal Efrîqya jî gelek rêxistinên me, gelek mubaderatên me jî hatin mubadere kirin, hatin kirin. Ama weke jinên Ermen jî îro di ketinin heta lîcanê wek bêjin mubaderat للمصالحة الوطنية ku em karibin parastina gelê Sûrî bikin ji van perçebûnê ku tên kirin û ji van êrîşên siyasî ku li ser wan tê kirin. Em jî îro peşdarî weke hemû tiştê ku tê karê ku tê kirin di hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî de em jî îro weke jinên Ermen beşdarî vî peymana civakî bûnin.